Sögulegu tímabili Víkinga var senn að ljúka, en aðeins einn leikur var eftir á tímabilinu, úrslita leikurinn í Mjólkurbikarnum. Eftir að hafa fagnað Íslandsmeistaratitlinum í fyrsta sinn í 30 ár í síðasta mánuði, var liðið komið í færi á því að vinna tvöfalt, eitt af fáum liðum sem tekist hefur sá árangur hér á landi. Það var á 18. mínútu leiksins sem fyrsta markið leit dagsins ljós. Erlingur Agnarsson með markið eftir undirbúning frá Pablo Puniet. Pablo, neðan á vinstri, laumar hann á Erling Agnarsson sem kemur Víkingum yfir hér eftir 17 mínútna leik. Íslandsmeistararnir voru komin á bræðið. Og svo í uppbytunni fyrirháleik sem boltinn barst inn í teig eftir hornspyrnu. Aftur var sendingin frá Pablo. Nú var það Kári Árnason sem kom boltanum í netið. Pablo með hornspyrna inn á miðjan teiginn og þessi endar í markinu fór þetta af Kára Árnasoni hann vissi ekkert hvað að gera. En skagamenn að fá sig annað markið á síðustu sekúndu uppbótartímans í fyrirháleik. Hornspyrna frá Pablo og Kári Árnason. Skorar fyrsta mark sitt á þessari leiktíð. Gæti varla komið á betri tíma. Tvöfaldaði forystu sinna manna í sínum síðasta leik fyrir félagið 2-0 í hálfleik. Skagamenn fengu svo sannarlega sín færi á minkamuninn en Ingvar Jónsson stóð vaktina í markinu með stakri prýðin og þurfti hann ekki að sækja boltan í netið. En það var svo í uppbóta tíma venjulegs leiktíma sem að Helgi Guðjónsson skoraði þriðja og síðasta mark leiksins. Helgi hins vegar kemst inn fyrir Helgi kominn á teig. Loka tölur á Laugardalsvelli. Víkingur Íslands og bikarmeistari karla í knattspyrnu. Þetta er alveg fáránlegt sko. Þetta er bara ótrúleg ferðalag með þessum klúbbi einhvern veginn og hvernig hann hefur vaknað upp úr værum svefni má segja og þvílíkur kraftur öllu fólkinu bak við félagi og stuðningsmenn og þess vegna hann ég bara ég bið ykkur víkingar sko ekki sofna verðinum aftur það svo dýrt að sofna verðinum í fótbolta ég tala það fyrir eftir úrslæleiki 2019 að ekki sofna verðinum við gerðum það aðeins urðu smá værukjárir en núna þurfum við bara að gefa að margt að hlakka til að verja að báða titlana Evrópukeppnina á næsta ári þannig að fögnum núna vel og vandlega en undirbúum svo vel fyrir næsta tímabil Þetta voru 20 ár erlendis og þetta bara geggja að koma heim og ná að landa þessu fyrir mitt félag, mitt móður félag, mitt hverfis félag og mitt félagi sem elskar nú mikið að hérna og að ná að skora og ljúka þessu bara, slaufa þessu. Þetta bara, hvernig þetta enda þetta betur, það ekki hægt að enda þetta betur og maður svo bara upp í skýjunum með þetta. Glaður, þakkláttur og bara, þetta geggjað. Geti ekki verið annað þeirri, akkur eins og ég núna.